Kardom, neli Run Ingti Kathar, pini adap abirta angton pen arju. Kohora along Phumen Ingti Village Development Committee atum pen chepaturpi ponsi cleanliness drive asai kedeng pon. Jakhong po niphai hini arni, Lakhain koi ra throk, Duarbagori MAC constituency keparlo Kohora Phumen Ingti arong along rong arat atum pen chenglok PVDC a committee atum pen chepaturpi ponsi cleanliness drive mate kepangthir asai kedeng pon. Lasonsi cleanliness drive mate kepangthir asai keklem pon along Phumen Ingti Village Development Committee mate thihek pen PVDC a committee amaiphu Gulson Ingti, chunbang Mongol Sing Rongphar lapen rong arat sarlar kethe keding atum pen chingrumsi pini kepangthir asai keklem pon. Labangso keklem pon along pherangke atum aphan chopha pen nangkepachinidun ateng ke Kajir Ronghangpi mate Kaziranga picnic spot pen nelitum Phumen Ingti arong along aningkanvang ta kejui atum dopikpik. Laso apotsi nelitum rong rup tovar haihui sitame kepangthir asai klem pon. Lapen achiklo jontin ta chiklo ejon along arnisi ke nelitum kepangthir asai klem pon bom pusi nangpachinidun. Lapen Phumen Ingti arong arat atum pen kachiningri ke non amat nelitum aphan kesang ahem mate waiting shed, dustbin lapen barpi barso kedo ahem kadure thepiklang apotsi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen local MAC mate Education EM Richard Tokbi aphan kachiningri pidunpo. Kaziranga pen Rason Ingti report, Karbi Anglong News. Nanglitum labangso asai kedeng pon along nanglitum komatne pen sorkar pen nangkacherapdun do ason ma, mate nanglitum jongjong rong pen ba committee hoi pen tong nanglitum keklem labangso asai than pachiniji ma? Lake ahoklo, nanglitum nangkarju lake nelitum ladak sorkar pen kopine akerap pu pen je nelitum keklem pon kali, labangke nelitum Phumen Ingti arong je Kaziranga isi tourist place along picnic spot do ladak. Aningkanvang sitame ladak picnic nangkecho do, kepater kang do, ajat do. Nelitum methang masi chelangno dak ason do. Apotsi nelitum dak Phumen Ingti arong nelitum chingvaisi nelitum Phumen Ingti Village Development Committee pu nelitum keseng pon do. Lasi nelitum la pini Jakhong niphai hini arni pen kecheng nelitum ke aningkanvang sitame laso aputhak ke nelitum pa, laso cleanliness abang ke nelitum klem pon bomji. Lapen mo pen neli aphrang jong kethan do je chiklo ejon pen ikhong ke nelitum chepa-cleanji, labang ke nelitum committee pen cheklem pon ikpo. Lapen nelitum la jitu la spot along ketok do, dustbin do, lahai ke-use aphansi nelitum abangphutin, hiri abangphutin aphanta kachiningri do je nelitum picnic spot along Kaziranga Karbi Anglong jongsi nangkelutlo pote ladak kepater tedetji abangsi nelitum ahin pen ke kipu, kepadabi pon do. Athema emena arong jongsi plastic varthip nani abong kevar ajat asisa kephalangno pulote lake ilitum amenam adim amatsi itum si hingno ikpo pusi nelitum chematha ponsi nelitum dak local committee pen pini nanglitum aphan pherangke bitung lo nangkejaidun alamthe ke lahenlo je nelitum Kaziranga isi Karbi Anglong chot kali, lake pirthe adang kethangpluk adim apot lasi ladak kepa-clean pon abangke nelitum laso amei nelitum Phumen Ingti Village Development Committee pu lake keseng pon dolo, lake nelitum ansosi pangthir ponji aphansi nelitum bor-i ponpo. Lake nelitum komatne sorkar nangkerap pu ta kali, komatne NGO pen nangkerap pu kali, lake nelitum Phumen Ingti amekar do-an jongjong pen nelitum kechepaduk pon. Tangte la nanglitum labangso committee pen nanglitum la kepangthirdet asai tong deng choji ma mate kaprek tong deng ponji pu nanglitum kachethik pon do ma? Nelitum kedeng pon non amat ke lalo je nelitum kecheng pon ke la nelitum rong atovar pen chenglok, picnic spot pen chenglok laso asai nelitum ako lapen tovar ta ilitum chelang pon nai, ilitum aphan council ahin pen pura tovar abang kavelang, nanglitum anda thik pon iklonglo je langbung langthe ke non ta chelat nanglang. Voiphit sitame mo pen ta neli than thulo je ladak ke sik nongnam kachethang adim. Lasi council asor ta non amat ke tovar ke-ik ta ave, tovar keme ta avelang nelitum aphan. Lasi lason picnic spot ba rong sita nelitum ke develop pu abang kavelang sitame nelitum jongjong emena pen keklem pon pu aphan lasi nelitum non amat ke laso asai neli Karbi Anglong Digital News Forum Phuloni Branch aro keseng pon. Pherangke ajakong penta isi kenangsot binong pherangke ajoine pensi pirthe alam do-an ta birta chinidun un. Lasi laso along Phuloni pherangke atum chingrumpet pen Phuloni Digital News Forum aro keseng pon. Lasonsi Phuloni constituency arlo along ke-ongdung pherangke klembangphu atum doponlo. Laso along pherangke klembangphu angbong lapu pu chingvai-et pen Karbi Anglong Digital News Forum Phuloni Branch pu sengponlo. Lasi laso along maiphu Budho Sing Hanse, kongchunbang Arun Ingti Kathar, Vice President Bidor Sing Terang, Dihin Rembang, Prandhan Kro, AGS Barithe Tokbi, Office Secretary Sarhon Ingti, Organizing Secretary Siwa Bey, Games and Sport Clarkson Kro, Cultural Secretary Dhrubo Bey, Treasurer Dirchuna Rongpi, Member Pinchong Rongpi, Members Jackson Tokbi, Bidya Teron, Mirjeng Hanse atum henlo. Laso along Karbi Anglong Digital News Forum Central Committee atum pen Rajesh Rongphar, Maiphu Ezekiel Timung, Clinton Tisso, Bapuram Singnar, Mongol Lekthe lapen Manja Digital News Forum amaiphu Dilip Hanse atum alohi aman apeng pen chetongdun. Laso non kevangji arni pen ke Phuloni Digital News Forum maiphu Budhyo Sing Hanse lapen dun maiphu Arun Ingti Kathar atum sai do-an setame klem chepaduk pon pen mesen asai anke klem ponpo pusi lamthe chepaklang pon. Phuloni pen Arun Ingti Kathar, Karbi Anglong News. Karbi Anglong Digital News Front Phuloni Branch aro atum pen neliphansi konchunbang mate secretary arpu nangpek ponlo lapen maiphu Budhyo Sing Hanse aphansi arpu pek ponlo. Laso arpu kepek along kadokave pherangke klembangphu atum chedonpet chedonsar pensi nelitum banghini aphansi alangli pu Budhyo Sing Hanse aphan president arpu pek ponlo lapen neliphan secretary arpu nangpek ponlo. Lasi pherangke keklem kedam non kevangji along keklem kedam along nelitum sitame un-an pen bor-i ponpo pusi neli secretary hoi pen sitame kebor-i pon aphansi chesik ponlo lapen pu alangli maiphu ahin pen sitame la-an sose kepabor-i pon aphansi nelitum angbong sitame chingvai chethan ponpo. Lasi non kevangji do-an dak klembangphu dak bang 14 do, dak Phuloni aro along abangke. Lasi alanglitum sitame non kevangji arni pen ke la-an sose keklem kedam kepangtang ponji lapen koson kopi pensi keklem pon nangjima pu lahai alam aputhak sitame nelitum chingvai chingsai ponbompo lapen mesen me-et pensi kaike mata nelitum dak kengkam cheyor ponpo pusi neli secretary hoi ahin pen sitame kadokave dak klembangphu atum pen sitame chingki chethan ponbompo. Lasi pini neliphan arpu nangpi ke isi ning aronglo lapen isi ning the ponlo. Non kevangji along sitame neli sitame la-an sose keklem kebor-i pon aphansi neli ahin sitame bor-i ponpo, la-ansi neli lamthe ington ponlo, kardom. KAAC CEM lapen local MAC atum Basapi Tokbipi aphan kerap kepajir pon apot puthot kachoro kepajir pon. CEM Doctor Tuliram Ronghang alangli inut aning angthin kemesen abangphu Karbi Anglong arat akesung along keso ke-un-e pen kedanglok son suri akesung along tame kerap chimit mepin klem ponbomlo. Lason thakthaksi West Karbi Anglong Rongkhang constituency keparlo Rupsing Timung arong amekar Kangbura Terang achor Basapi Tokbipi atum kedamtang arni birta ahongjai along pen KAAC CEM lapen local MAC atum aphan kerap kachohang pon pu karjulong pen birta longsi local MAC Longbison Bey pen chingvai chingsaisi Karbi Longri Abirta pherangke Greatson Timung account along tangka 10,000 thapsi pidunlo. Bangso rong asar Rupsing Timung, Babu Tokbi, Karbi Anglong News pherangke Priyanka lapen Greatson Timung, Sampri Kimi pherangke atum damsi tangka pi pajirdam. Bangso kerap longsi kesodet Basapi Tokbipi pen sitame aning arong ponpik khangjanglo. Lapen CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen local MAC Longbison Bey aphan tame la-an sose kikhime kedam meji aphan arnam ahirjume tame hangpi lapen alanglison aning angthin keme CEM ke Karbi Anglong theklongle pinlang puta lamthe paklang ponthu. Achor Kangbura Terang pen sitame aning chingsam pekhangjanglo lapen choro le thotlo. Non ephrang kevangji tame keso medetlo pulo tangte CEM Doctor Tuliram Ronghang along cherapdun vekji pusi lamthe chepaklang pon. Lapu rong asar Rupsing Timung pen tame lason aning angthin kemesen abangphu CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen local MAC Longbison Bey aphan akero pi pajir pon lapen non ephrang kevangji tame nangcherapdun verpo pusi ningthelo pusi ningje pon. Borthol pen Priyanka Balmiki, Karbi Anglong News. Aning kangsam pin la CEM Tuliram, Doctor Tuliram Ronghang nang keso kechelang aphan nangkerap. Asapso ta 10,000 lo. Neli do hai mu nahok seta long-ikpo pusi neli ya kamatha. Neli karong thulo. Kaita alangthe Te kopai te hang. Alangli longverpo, cholongverpo. Si cherapdun. Te mathadunbompo. Son Bey aphanta churu-ikdetpo. Eta mission lo. Nangcherapdun apot. An husi nangmatha nangcherapdun apot. Mi-ik-olo. Rap kat keso pen kerap achohang pen alangli Tuliram Ronghang nangraplo. Pen nening ingsamjin pen neta ansose ahirjume nangchipithulo. Ansose Karbi Anglong pachari thunang. Ansose kethe keding pi do thunang. Si nephanta pini arni ke nangraplo po. Neta nening chingsamjinlo. Alangli Tuliram Ronghang ne nephan nangraplo. Pon neli ta keso chelangbom ponlo. Neli kesung pen ajok. Alangli Tuliram Ronghang. Neli keso pen ajoksi. Ne hem asor keso pen ajoksi. Alangli kerap nangpiponlo. Pen lasi nening samponlo. Si ahirjume nangpithuji. Ansose nangli ta thethu tame. Neli ta nangcherapdunthuji. Borlangso area along rong throksi arong arat aphan Sar Rohit Ingti pen kerap kepajirdak. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Borlangso area rong throksi arong arat atum aphan Rohit Ingti alangli akhi mate alangli kachongdat chot pen sitame Mussoorie mate Chitimalan adontin aphan ipakpak kerap kepajirdam haladak arong kadokave rong throksi do. Lapen adon aphai lake don 3500 adon do. Alangli kabor-i pen Chitimalan keronpon along ke komatne along pen political party along pen ali kacho-en lapu ta kali, alangli kachongdat pen kedukdet atum aphan kematha pen ajoksi mate inglong kedukdet arat aphan mathasi pi pajirponlo. Lapen alangli amahang kethek ke Borlangso helo apo amen Bilison Ingti, asarpi amen Karlitang Rohila Ronghangpi, alanglitum asopolo lapen korte bangphli do. Angjir ave, non alanglitum kedobom lake Diphu rongsopi alongsi hem rit pathirponlo. Alangli son aning keme abangphu ason ilitum Karbi arat along do-o nangji. Lapen lason abangphu aphansi kar-i do pusi rat chethanpon. Lapen labangso asai along nangkachetongdun lake Rohit Ingti, Jiten Tisso, Forester Raphal Terang, Angsong Lekthe, Promson Terang, Davidson Killing atum nangchetongdun. Alanglitum aphan Karbi apoho pen archoponlo lapen penang an kethe keding atum labangso amei along nangchetongdun pen mei ardi nangpidun. Alangli pen penang an arong aphan kerap kipidam long pen apot aning arong-olo pusi ningjepon. Lapen amondoli tin lapen adovan tin setame aningkanvang setame asapsap ke alangli dhorom alam chipupepin pen rat aphan aning kepangsam asai pen kemesen pen klemponbom. Kevangjilang apor ahut an setame kemesen pen akemang asai an kepachunpon longji aphan rong asar pen danglok kachetong arat do-an pen alangliphan aning pangsam pen arnam ahirjume hangpiponlo. Kedukdet abangphu bangphi atum ke lapu anvet kelong setame ning ingsam-olo lapen lason akerap ponthek ke arnam ateng do pusi chethanpon. Chokihola pen Philip Tisso, Karbi Anglong News. Teronpi, Borlangso Basa Teron arong. Nelitum aphan pini Borlangso Basa Teron arong det aphan kalilo, Borlangso area aphan alangliphan Rohit Ingti sir alangliphan setame nelitum so-arlo ahin pen setame choro re-en-e alangliphan suri suri pen alangphan ning kangsam pen nelitum so-arlo ahin pen setame chorolo. Alangliphan nelitum Borlangso area arong aphan don mekar aphan nelitum aphan alangli ning keme pen nangkamatha pen aning aklong pen nelitum aphan alangli jongjong political along kali pen alangli mena jongjong atangka pen alangli nelitum Borlangso area aphan edon mekar edon epak musuri nangkeron nangkepi apot alangli nelitum aphan chitim pen lahai kechek pen keso kelongji pen lahai keso pen kelong pen chepajokji longji aphan isomar pen mesen pen kedolongji aphan chepajokji aphan alangli nelitum aphan nangkeron nangsong suri nangkepi pen alangli Sar Rohit Ingti aphan tame nelitum sorry pen tame chorolo, neli lamthe pu-an ver.